Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi pada pagi ini kita diberi Allah Subhanahu wa taala taufiknya, izinnya untuk menambah lagi ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan akidah. Kalau dalam kuliah kurs subuh pagi tadi, kita telah dedahkan perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Iaitu bila kita bertawakal kepada selain Allah. Ingin mendapat penjelasan, sila dengar balik YouTube kuliah subuh pagi tadi. Nah, kuliah kedua hari ini akan membahas juga satu perkara mustahak untuk diketahui, bukan untuk diikuti, untuk diketahui dan selanjutnya dijauhi, yaitu tentang Islam liberal. Salah satu daripada ajaran sesat yang boleh membawa ke neraka. Kita telah bahas dalam bab ajaran-ajaran selain Ahlus Sunnah wal Jamaah, mula-mula Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Qadianiyah. Nah, pada hari ini pula kita bahas siri pertama tentang Islam liberal. Ustaz sudah jelaskan di dalam buku Akidah 3 ini. Walaupun istilah Islam liberal itu tidak ada dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi ciri-ciri golongan yang sesat ini, mereka tidak menggunakan istilah lama. Hari ini mereka tak gunakan istilah lama. Syiah, Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah, Mu'tazilah itu istilah lama. Hari ini mereka tak gunakan istilah itu. Mungkin hari ini mereka menggunakan istilah modernis, orang-orang moden. Mungkin hari ini mereka gunakan istilah
sister in Islam. Mungkin hari ini mereka gunakan istilah Islam liberal. Tapi bila kita perhatikan dengan cermat, mereka punya keyakinan yang mula menolak hadis Nabi, mula menolak ayat-ayat Quran, memahami Al-Quran sesuka hati menurut akal mereka, mendakwa mereka orang moden, jangan terlalu terikat dengan ajaran agama. Semua itu termasuk ke dalam ajaran sesat, termasuk Islam liberal. Pembahasan Islam liberal dalam buku yang Ustaz tulis ini adalah Ustaz nukilkan daripada salah seorang atau tulisan dari salah seorang ulama dari Indonesia. Dan kebetulan nama golongan atau orang-orang yang ingin membawa kepada Islam liberal ini adalah orang-orang yang Ustaz kenal ketika belajar di Jakarta, yang menjadi rektor universiti yang Ustaz pernah belajar di Jakarta tahun 70-an, 40 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu, 70-an, 70-71, Ustaz belajar di IAIN ketika itu, Institut Agama Islam Negeri, Ciputat, Jakarta. Rektornya itu pengasas Islam liberal Indonesia. Okey, itu sebagai mukaddimah. Jadi tulisan ini bukan Ustaz sendiri yang tulis, tapi karena Ustaz tahu betul tulisannya itu benar, Ustaz nukilkan dalam buku Ustaz ini sebagai bahan untuk Ustaz ketengahkan apa itu Islam liberal. Okey, kalau tidak sempat satu kali ini, kita akan sambung nanti sekali lagi minggu hadapan. Bab yang ke-9 yaitu Islam liberal. Lihat muka surat 203. Salah satu ajaran sesat moden. Salah satu ajaran sesat moden yang sedang berkembang di Indonesia. Ustaz tidak sebut di Malaysia. Sira bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa untuk membuat perbandingan. Apakah ciri-ciri Islam liberal Indonesia sudah ada atau belum di Malaysia? Silakan. Salah satu ajaran sesat moden yang sedang berkembang di Indonesia, malahan di Asia Tenggara, termasuk Malaysia, Singapura, adalah Islam liberal. Itu nama ajaran sesat yang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di antara pengasas aliran ini adalah Dr. Harun Nasution. Bila disebut Nasution, orang ini berasal dari Sumatera Utara. Khasnya orang-orang Batak. Nasution orang Batak yang banyak beragama Islam. Juga satu lagi Lubis. Mereka orang Batak tetapi pada umumnya beragama Islam. Di antara pengasas ajaran ini atau aliran ini ada Dr. Harun Nasution. Beliau adalah Direktur Pasca Sarjana IAIN,
Institut Agama Islam Negeri Jakarta, yang ketika itu Ustaz belajar di sana. Jadi tahu betul kemana kecenderungan beliau ketika mengajar. Alhamdulillah dari Jakarta tersebutlah Ustaz baru ke Madinah. Semakin nampak pandangan beliau lari daripada dasar utama agama Islam, Al-Quran dan As-Sunnah. Perkembangan Islam liberal ini dimulai dengan pengacauan istilah dengan makna penyelewengan istilah tajdid dengan makna moden. Memang ada dalam hadis Nabi, setiap 100 tahun dari kalangan umatku akan muncul mujaddid. Mujaddid ini maknanya pembaharu. Mujaddid maknanya reformis. Orang yang reform ajaran Islam itu daripada bercampur syirik, khurafat, bid'ah yang dibawa oleh orang-orang yang beragama lain ke dalam agama Islam, seperti orang Nasrani masuk Islam, dia bawa ajaran-ajaran Nasrani lamanya ke dalam Islam. Orang Hindu memeluk Islam, dibawanya ajaran-ajaran lama yang dia anut, yaitu Hindu, ke dalam Islam. Mujaddid adalah orang yang coba memperbaharui ajaran Islam yang sudah mula diselewengkan. Nah, mereka mendakwa Islam liberal ini adalah sebagai mujaddid. Jangan lagi beragama Islam seperti agama Islam dulu-dulu di zaman Nabi, sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Sampai ke peringkat jangan beragama Islam ikut cara orang Arab. Mereka gunakan istilah. Maka muncullah Islam dengan istilah baru, Islam Nusantara, Islam ini dan itu. Padahal agama Islam itu satu saja, yang dibawa oleh Nabi Muhammad, yang berteraskan pada Quran dan Sunnah. Bagi orang yang tidak belajar dan tidak mau mendengar, oh ya tak ya juga ya. Muncullah istilah tutup aurat ini untuk orang Arab, sebab di negara Arab itu panas, negara Arab itu banyak debu, banyak habuk, itu sebabnya mereka tutup semuanya. Itu di antara ciri-ciri Islam liberal. Mereka selewengkan makna mujaddid kepada moden. Beliau telah berhasil mengelabui para mahasiswa perguruan tinggi di Indonesia dengan mengangkat Rifa'at At-Tantawi. Rifa'at At-Tantawi, seorang pensyarah, warga negara Mesir. Cuma beliau adalah alumni Paris dari Perancis yang menghalalkan dansa-dansi. Dansa, sebab kita tahu, ini istilah di Indonesia, tari-menari bercampur baur laki-laki dan wanita, halal. Begitu juga percampuran lelaki dan perempuan, halal. Sebab itu cara Islam moden. Jangan kata haram. Beliau didakwa
sebagai mujaddid atau reformis, bahkan digelar sebagai pembuka pintu ijtihad. Pembuka pintu ijtihad. Maknanya Islam ini boleh difikirkan. Untuk zaman moden ni tak sesuai Islam itu bila ikut cara Islamnya orang-orang awal keislaman. Padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman, catat di samping ini. Surat At-Taubah ayat 100. Firman Allah dalam ayat tersebut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. As-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum biihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu ulaika yadkhulunal jannah hingga akhir ayat. Ayat berapa? Ayat 100. Dari surat At-Taubah. Coba dengar baik-baik. Orang-orang yang lebih dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah redha kepada mereka. Mereka pun redha kepada Allah. Merekalah orang-orang yang akan masuk ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal abadi di dalamnya. Yang demikian itu adalah kemenangan bagi orang, adalah kemenangan yang besar. Allah yang cakap. Siapa muhajirin? Orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Siapa al-Ansar? Pengikut setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah. Kita bukan muhajirin. Kita juga bukan al-Ansar dalam ayat ini. Tapi kita juga ada peluang untuk mendapat redha Allah. Asal kita ikut mereka, muhajirin dan ansar. Betul tak muhajirin dan ansar itu sahabat? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kalau kita ingin mendapat redha Allah, kalau ingin masuk syurga, dalam menjadi syarat, ikut muhajirin dan ansar. Islam liberal kata tidak. Itu Islam cara lama. Kita perlu modernkan hari ini. Lalu dipanggillah Islam liberal. Umat Islam yang jahil, yang kurang ilmu, kurang dengar tafsir Quran, kurang dengar hadis Nabi. Apalagi kata Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah mereka yang hidup sekurun denganku, kata Nabi. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Semua ini oleh Islam liberal ditolak. Nah, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, sila buat pilihan. Ingin kekal dengan apa yang Quran kata, sesuai dengan pemahaman salafus salih. Sebab bagi kita pemahaman salafus salih terhadap ayat Quran
sangat tepat sebab mereka berguru langsung pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu tidak dengar kata Dr. Harun Nasution. Lalu tidak dengar Rifa'at Tantawi, orang Mesir, alumni dari Universiti di Paris, Prancis, yang menghalalkan dansa-dansi, menghalalkan percampuran laki-laki dan wanita. Hanya orang jahil saja yang mau ikut. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang. Islam agama ilmu. Islam bukan agama cakap-cakap kosong. Islam bukan agama taklid. Ikut secara membabi buta atau membuta tuli. No. Islam agama yakin. Yakin mesti ada dalil dan hujah. Hujah yang paling utama mestilah Quran dan Sunnah. Walaupun beliau orang Arab, berapa banyak orang-orang Arab yang sesat hari ini. Kemuliaan seseorang di mata Tuhan bukan karena suku bangsa, bukan. Lihat ayat 13 surat Al-Hujurat. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. Hai sekalian manusia, kami jadikan kamu dari seorang lelaki dan seorang wanita. Menurut keyakinan kita orang Islam, lelaki itu adalah Adam, wanita itu adalah Hawa. Kita bukan berasal dari monyet jantan dan monyet betina. Ada orang yang berpengaruh, kononnya asal manusia ini adalah dari monyet. Padahal itu pandangan Yahudi. Sebab mereka memang pernah jadi monyet. Kunu kiradatan khasi'in. Jadilah kamu monyet yang hina. Disebut dalam Quran. Kemudian selain daripada berasal daripada laki-laki Adam, wanita Siti Hawa, muncullah zuriat manusia. Kami jadikan kamu bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Lalu apa kata Allah? Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Takwa yang jadi ukuran. Sebabnya Ustaz sebut semalam ke 2 hari yang lalu. Ustaz tertarik dengan kitab Adwa'ul Bayan, tafsir Quran dengan Quran, walaupun ia disusun oleh orang dari Mauritania, bukan orang Arab, Mauritania. Mauritania ini terletak di Afrika Barat. Ustaz tertarik dengan pakar hadis Waliullah Ad-Dahlawi, berasal dari India. Ad-Dahlawi itu New Delhi, bukan orang Arab. Tapi kitab-kitab mereka menjadi rujukan oleh orang-orang Arab. Itu sebabnya kita orang-orang Melayu, tak kiralah Banjar ke Jawa, Aceh,
Palembang, Lombok, Sumbawa, Flores. Jangan merasa minder. Jangan merasa rendah diri terhadap orang Arab. Betul tak Bilal itu lebih mulia di mata Tuhan daripada uncle-nya Nabi? Sama ada Abu Talib atau Abu Lahab? Confirm tempat mereka adalah neraka. Tapi Bilal walaupun budak, nah, disebabkan Bilal lah ayat tadi itu diturunkan oleh Allah. Yaitu pada tahun yang ke-8, 2 tahun sebelum baginda wafat. Baginda dan rombongan Islam dapat mengambil balik kota Mekah. Nabi hancurkan semua berhala-berhala di sekitar Kaabah yang berjumlah 360 berhala. Setelah selesai, Rasul suruh Bilal naik ke atas Kaabah untuk azan. Bilang, Bilal orang Afrika. Bilal tidak ada rupa. Bilal orangnya hitam. Bilal latar belakangnya hamba, abdi, hamba sahaya. Begitu melihat Bilal naik ke atas Kaabah, mendapat satu penghormatan dari Nabi. Lalu orang-orang Arab berkata, "Ama wajada Muhammadun muazzinan ghaira hadzal ghurab?" Apakah Nabi Muhammad tak jumpa ke tukang azan selain gagak hitam itu? Bilal dikatakan gagak hitam, mengandung makna penghinaan. Sebab mereka orang Arab memang handsome. Sempena itulah turun ayat tadi. Jadi sekalian manusia, aku jadikan kamu dari seorang laki-laki, seorang wanita. Aku jadikan dari suku kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa, supaya kamu saling kenal mengenali. Tapi ingat, manusia yang paling mulia di sisi aku adalah orang yang paling bertakwa kepada aku. Kata ulama tafsir, Allah sebut laki-laki dan wanita sebelumnya, menunjukkan bahawa laki-laki tidak boleh mendakwa lebih mulia di mata Tuhan daripada wanita. Atau sebaliknya, bersuku-suku, berbangsa-bangsa, maknanya kemuliaan bukan terletak pada suku dan bangsa, tapi takwa. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi. La fadla li arabiyyin 'alal a'jami illa bittaqwa. Tidaklah orang Arab lebih mulia dari orang-orang yang bukan Arab kecuali dengan takwa. Sebabnya kita yang bukan orang Arab jangan merasa rendah diri. No. No way. Walaupun kita tidak nafikan, sungguh banyak orang-orang Arab yang mulia belaka. Tapi berdasarkan suku, bangsa, bukan penentu. Walaupun mereka ada hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bergelar habaib syarifah. Coba dengar kaedah ini. Kaedah itu berbunyi, al-qurbu fil ansabi la yanfa' ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan dalam keturunan tidak berguna andai kata orang tersebut
tidak melakukan sebab-sebab untuk menjadikan dia orang yang mulia. Siapa yang lebih dekat hubungan keturunan kepada Nabi antara Abu Lahab dengan Bilal? Abu Lahab. Tapi Abu Lahab tidak ada sebab-sebab untuk membolehkan dia masuk syurga. Bilal, walaupun tidak ada hubungan kekerabatan, nasab, keturunan dengan Nabi, tapi beliau mempunyai sebab-sebab untuk melayakkan beliau masuk ke dalam syurga. Yes. Kaedah ini sangat mustahab untuk anda pada setiap kita. Awak orang Kelantan ke, awak orang Johor ke, awak orang Penang ke, awak orang Batam ke, awak orang, bukan itu penentu. Penentu adalah iman dan amal. Takwa. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah, bersesuaian dengan panduan yang datang dari Allah dan yang datang dari Rasul. Mudah-mudahan Allah kabulkan. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan itu. Amin ya rabbal alamin. Kita teruskan. Sampai kata mereka, apa kata mereka? Kononnya posisi Rifa'at Tantawi, alumni Paris, Prancis, yang diagung-agungkan oleh Dr. Nasution, Harun Nasution. Kononnya kedudukannya sama betul dengan kedudukan Muhammad bin Abdul Wahhab. Yang orang kata Wahabi ini, Muhammad bin Abdul Wahhab yang muncul di Arab Saudi. Rifa'at Tantawi exactly sama betul dengan Muhammad bin Abdul Wahhab. Sebagaimana Muhammad bin Abdul Wahhab adalah reformis yang sangat anti dengan syirik, yang sangat anti dengan bid'ah. Sebab pada zaman itu umat Islam banyak yang pergi ke kuburan minta-minta. Bina bangunan kuburan tinggi-tinggi. Lalu didatangi, disembah, diminta. Semuanya itu dipugar oleh Muhammad bin Abdul Wahhab dan pengikut-pengikutnya. Itu sebabnya di Arab Saudi, dia raja ke? Raja Faisal, Raja Fahad, Raja Abdullah bin Abdul Aziz, semua kuburan mereka rata saja. Letak batu saja seketul di situ. Sebab mereka yakin kebahagiaan orang dalam kubur bukan terletak pada mahalnya nisan. Ditanam dengan pokok-pokok yang mahal harganya. Diganti bunganya di atas kuburan setiap minggu. No, bukan itu penentu. Penentu nasib seseorang di dalam kubur sangat ditentukan oleh amal salehnya, imannya dan amal salehnya ketika dia hidup di dunia dulu. Itu sikap orang cerdik. Ustaz pernah diminta oleh seseorang, Pak Ustaz, ibu saya, bapak saya telah meninggal dunia. Ini bukan orang Malaysia ya, orang Batam. Saya hendak buat nisannya dari Singapura. Cuma harganya sekian ribu dolar Singapura.
Ustaz kata, duit yang sekian banyak untuk hanya beli Nissan. Lebih baik awak beli sajadah. Awak beli kipas angin. Awak beli amplifier, mic, jam untuk masjid. Karena awak adalah anak, amalan awak langsung diterima oleh mak bapak dalam kubur. Kalau tidak pakai Nissan, beli sajalah Nissan-Nissan yang sederhana saja, menandakan itu kubur ayah dan ibu. Tak perlu yang mahal-mahal. Jangan salah gunakan. Lihat. Exactly, itu betul yang Ustaz nasihatkan lebih kurang 10 tahun yang lalu di Batam. Begitu sikap orang yang tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rifaat At-Tantawi disamakan oleh mereka golongan liberal Indonesia sama dengan Muhammad bin Abdul Wahab. Oh, tunggu dulu. Padahal mereka adalah dua insan yang sangat berbeza. Maaf, ada sedikit kesalahan. Bukan sangan, tapi sangat berbeza. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab adalah pemurni ajaran Islam yang selama ini mula dimasuki, diselusupi dengan syirik khurafat, lalu dihalang. Yang selama ini kalau beribadat tambah sana tambah sini, banyak buat bid'ah, dihalang supaya ikut sunnah Nabi. Yes, itu jalan yang betul. Itu sebabnya Uday yang selalu memperkatakan perkara ini dimasukkan dalam senarai salah seorang Wahabi. Bagi Ustaz tak kisah. Yang mustahak nanti kita jumpa di depan mahkamah ilahi. Allah sebagai hakim, Nabi sebagai saksi, memihak pada anda ke atau memihak kepada orang yang mengajak umat kepada Quran dan Sunnah. Itu sebabnya salah satu topik 30 kunci kebahagiaan. Kita hendaklah bersikap bijak menghadapi tuhmahan dan tuduhan orang. Hadirin dan hadirat, jangan give up. Tak lama lagi kita akan mati. Yang tolong kita adalah amal kita. Asalkan, ini Ustaz setuju. Asalkan. Kita sampaikan dengan dalil, kita sampaikan dengan hikmah, nasihat. Bukanlah kita mengkafirkan orang, mensyirikkan orang, bid'ahkan orang suka-suka hati. Kita katakan syirik karena Allah katakan syirik. Nabi Muhammad katakan itu syirik. Sebagai pendedahan Ustaz pagi tadi tentang tawakal kepada selain Allah boleh membawa kepada syirik. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wa 'alallahi fatawakkalu. Hendaklah hanya kepada Allah kamu bertawakal. Ini belum lagi kita lihat dari sudut bahasa. Mengapa disebut kepada Allah saja? Hendaklah kamu bertawakal, maknanya tawakal mesti khusus kepada Allah. Tidak boleh kepada yang lain. Oleh sebab itu ibu-ibu, khasnya kalau suami meninggal, kita pula sebagai suri rumah, jangan rosak tawakal. Ya Allah, matilah kami.
akan kelaparan. Sebab selama ini yang beri kami rezeki itu adalah suami. Suami saya yang bekerja. Sekarang kami tak boleh buat apa-apa. Matilah kami. Nah, seolah-olah yang memberi rezeki itu suami. Oh. Pemberi rezeki itu Ar-Razzaq adalah Allah. Hanya saja melalui saluran suami. Karena dia berkewajiban untuk memberi nafkah Anda. Suami meninggal, kita ada anak. Kita boleh berusaha walaupun hanya buat goreng pisang, kari pap, jual nasi lemak. Di mana-mana pinggir jalan kita boleh duduk. Dapat sehari RM50, RM30. Cukuplah asal berusaha. Jangan kata matilah kami, anak beranak. Karena tak ada lagi orang yang akan mencari rezeki. Oh, itu dah boleh menjejaskan tawakal. Seolah-olah yang menghidupkan dan mematikannya suaminya. Allah. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim. Kami pasti akan memberi rezeki setiap yang melata di atas muka bumi. Binatang ke, tumbuh-tumbuhan ke, manusia ke, ada rezekinya sudah ditetapkan oleh Allah. Cuma jangan salah dalam bertawakal. Itu sebabnya pagi tadi kita hanya bawa satu saja penyebab rosaknya 2 kalimah syahadat, iaitu tawakal kepada selain Allah. Tawakal mesti diawali dengan usaha. Yang kedua, jangan terlalu menyandarkan tawakal itu kepada usaha kita. Sebab yang paling menentukan kita berhasil atau tidak adalah Allah, bukan usaha kita. Berapa banyak orang yang berusaha tapi dia tak kaya-kaya juga. Sekali lagi, tolong dengar kuliah subuh pagi tadi. Ustaz kira dia sangat berfaedah. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab adalah pemurni ajaran Islam melalui manhaj salaf. Salaf maknanya 3 kurun pertama yang Ustaz sebutkan tadi berdasarkan ayat 100 dari surat At-Taubah. Sedangkan Rifa'at At-Tantawi, beliau adalah penyebar fahaman yang menyeleweng dan pengotor ajaran Islam. Mengotori ajaran Islam. Pemutar balikan fakta ini disebarkan oleh Dr. Harun Nasution secara resmi di IAIN dan perguruan tinggi seluruh Indonesia melalui bukunya yang berjudul Pembaharuan dalam Islam, Sejarah Pemikiran dan Gerakan. Terbit sejak tahun 1975. Nah, Ustaz di sana 1972. Ustaz kenal betul orang ini. Pengacauan istilah mujaddid tadi diteruskan selanjutnya oleh Dr. Nur Khalis Majid. Kenal lagi. Ustaz kenal lagi Dr. Nur Khalis Majid. Sebab ketika itu beliau sebagai pengurus besar HMI, bukan HMI hiburan minggu ini kalau tak salah di dalam TV. Nah, orang Indonesia kata HMI, HMI, Himpunan Mahasiswa Islam.
Beliau pengurus besar Himpunan Mahasiswa Islam. Dan untuk cabang IN Jakarta Ciputat, Ustaz pula sebagai ketua kaderisasi, ketua perkaderan HMI di IAIN di bawah Nur Khalis Majid. Kenal lagi. Beliau ini adalah penerus Harun Nasution. Memang hebat. Setelah Ustaz pergi ke Madinah, apabila Raja Faisal dari Arab Saudi pergi ke Indonesia, bercakap bahasa Arab, Nur Khalis Majidlah sebagai interpreter, sebagai mutarjim, penterjemah. Sebab beliau menguasai beberapa bahasa dunia. Arab, Inggeris, Perancis. Memang pintar orangnya. Inilah orangnya yang akan menjadi penterjemah bila Raja Faisal bercakap di hadapan rakyat Indonesia. Hebat tak? Karena kehebatan beliau lah, akhirnya beliau dibiayai untuk belajar di Kanada oleh pihak-pihak tertentu. Demikianlah strategik yang digunakan oleh orang-orang kafir. Bila ada student Islam yang menonjol, hebat, dia akan biayai untuk belajar ke negara Eropah, bukan ke Timur Tengah, ke Kanada, supaya mereka ada peluang untuk brainwash, untuk cuci otaknya. Begitu balik, selesai Kanada, dia pun mencuci otak orang-orang Indonesia dengan membawa ajaran Islam liberal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi Ustaz bila bercakap perkara ini, memang tak ragu-ragu lagi dengan tokoh-tokoh Islam liberal Indonesia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dia menggunakan cara-cara Darmo Gandul dan Gotoloco. Oh, siapa ini Pak Ustaz? Nanti, sebentar lagi kita tahu. Dia gunakan manhaj, cara Dharma Gandul dan Gotoloco, yaitu sosok penentang syariat Islam di Jawa. Garamandul dan Gotoloco ini bukan orang Islam. Dialah yang menentang ajaran atau syariat Islam di Indonesia, khasnya di Jawa, yang menggunakan cara, apa caranya? Sama betul digunakan oleh Nur Khalis Majid, yaitu mengembalikan istilah bahasa, mengembalikan istilah kepada bahasa, mengembalikan istilah kepada bahasa, lalu diselewengkan pengertiannya. Nanti kita akan jelaskan. Garomandul, Darmo Gandul dan Gotoloco menggunakan istilah kepada bahasa, mengembalikan istilah kepada bahasa, lalu diselewengkan istilah tersebut berdasarkan bahasa sesuka hati. Ustaz buat contoh. Salat menurut bahasa adalah doa. Doa.
Tapi menurut istilah agama, salat ialah himpunan amalan dan ucapan bermula dari takbiratul ihram hingga salam. Itu istilah salat. Tapi salat menurut bahasa hanya doa. Contoh kedua, haji, al-hajj, lugatan menurut bahasa adalah ziarah. Al-hajju lugatan az-ziyarah. Menurut istilah agama pula haji, kamu menziarahi tanah suci dengan melakukan tawaf, sa'i, melontar jamarat, ukuf di Arafah, dan. Walaupun istilahnya ziarah menurut bahasa haji, tapi Islam tidak memperakui bila ziarah kita ke Korea, bila ziarah kita ke Amerika. Sebab dalam amalan haji itu mesti ada tawaf, mesti ada sa'i, dan tawafnya mesti sekitar Kaabah yang ada di Mekah. Sa'i mesti antara Safa dan Marwah. Wukufnya berhenti mestilah 9 Zulhijjah di Arafah. Tapi Darmo Gandul dan Gotoloco, dia gunakan istilah itu dengan makna bahasa. Lalu Nurkhalis Majid, macam mana pula Pak Ustaz? Nah, maksudnya mengembalikan istilah kepada bahasa, kemudian bahasa itu diberi makna sesuka hatinya, lalu dari makna penciptaannya itu, lalu dari makna ciptaannya itu dijadikan hujah atau argumen untuk menolak ajaran Islam. Kata Nurkhalis Majid, Islam itu kan berasal daripada berserah diri kepada Allah. Aslama yuslimu Islam, berserah diri kepada Allah. Siapa saja yang berserah diri kepada Allah, tak kira apa saja agamanya, walaupun Hindu, Yahudi, Buddha, Nasrani, asalkan mereka itu berserah diri kepada Allah, dia selamatlah. Itu maksudnya. Padahal Islam ini diawali dengan 2 kalimah syahadat. Mengakui hanya Allah saja yang wajib disembah. Tak boleh menyembah selain Allah, syirik hukumnya. Yang kedua, mesti mengakui Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Dan Nabi Muhammad adalah sebaik-baik contoh teladan, role model. Tak boleh ikut syariat agama lain. Semua itu dia ketepikan. Sebab Islam itu makna asalnya berserah diri. Sehingga salah seorang pemimpin liberal Indonesia berani mengatakan, yang layak masuk syurga bukan hanya Adam, Nuh, Ibrahim, dan lain-lain, tapi juga yang berhak masuk syurga adalah Gandhi dan Mother Teresa. Dan Gandhi dan Mother Teresa, Gandhi sebagai pengasas agama Hindu, Mother Teresa beragama Kristian, orang India, dikatakan juga layak masuk syurga. Ini yang namanya pengacauan istilah dibawa kepada bahasa.
Yang mustahak mereka semua berserah diri kepada Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Sebagai contoh penyelewengan yang dilakukan oleh Nurkhalis Majid. Ini dia contoh. Islam dikembalikan kepada ad-din. Kemudian diberinya makna sesuka hati, yaitu hanyalah agama dan tidak ada kaitannya dengan urusan keduniaan dan bernegara. Nah, orang liberal dia kata agama hal agama. Hal dunia politik ini serahkan pada orang lain. Jangan gabungkan antara agama dengan politik. Yang akhirnya muncullah aliran sekularisasi. Membezakan agama dengan negara. Sebenarnya pemikiran itu sudah muncul di kalangan Nasrani zaman dahulu lagi. Gereja hal gereja, negara hal negara. Hati-hati kita umat Islam. Islam tidak boleh dipisahkan dengan politik. Islam tidak boleh dipisahkan dengan pengurusan agama, pengurusan negara. Tapi mestilah politik Islam. Ini Nurkhalis. Mudah-mudahan Allah ampunkan beliau. Lanjutan daripada pengacauan makna tersebut, maka dia menyuruh agar menolak penerapan syariat Islam dalam kehidupan. Tak payah tutup aurat, tak payah ini, tak payah itu, boleh bergaul laki-laki perempuan. Hadirin dan hadirat, minta maaf masa tidak mengizinkan. InsyaAllah kita akan belajar sekali lagi minggu depan. InsyaAllah akan tamat insyaAllah. Sebab mukaddimah tadi itu sangat mustahak untuk kita faham. Nah sekarang tinggal kita fikirkan, adakah ciri-ciri itu di dalam beberapa pertubuhan di Malaysia? Terserah. Terserah untuk menilai. Tapi asasnya itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz coba akan jawab beberapa pertanyaan sebelum kita akhiri dengan doa. Pak Ustaz, ini beberapa pertanyaan dari jemaah kita dari Singapura. Assalamualaikum Pak Uday. Maaf, saya mau tanya bab salat. Setelah berdiri sebelum takbiratul ihram, perlukah baca basmalah, iaitu bismillahirrahmanirrahim, atau a'udzubillah baru takbir, atau langsung takbir dengan tidak payah baca yang di atas? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam secara umum, kullu amrin dzibalin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar. Setiap pekerjaan yang baik yang tidak diawali dengan bismillah, maka ia terputus daripada keberkatan. Ketika akan minum, ketika akan makan, ketika akan keluar rumah, ketika akan menyembelih, awali dengan bismillah. Pekerjaan yang baik ya. Kalau mau merokok tak payah baca bismillah sebab itu bukan kerja yang baik. Nah salat termasuk tak pekerjaan yang baik? Termasuk. Tetapi Nabi tak pernah sebut di dalam hadisnya awalilah sebelum takbir dengan bismillah. Tak pernah. Oleh sebab itu Ustaz cenderung tak payah baca bismillah.
berdiri, pasangkan niat, pastikan imam takbir, langsung takbir Allahu Akbar. Ustaz lebih cenderung kepada tanpa bismillah. Adapun a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Nabi memang ada menyebut ta'awwadzu billah, minta perlindunganlah kamu kepada Allah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, ketika kamu salat ada syaitan yang ganggu kamu. Nama syaitan itu Khinzab. Cukup dengan namanya sekali. Nama syaitan yang menggoda ketika kita dalam salat. Sehingga lupa berapa rakaat. Sehingga ragu-ragu berapa rakaat. Semua itu kerja syaitan Khinzab. Oleh itu bagi ustaz, sekedar baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim sebelum takbiratul ihram, tak mengapa. Bagi pandangan ustaz, tidak mengapa. Sebab kita memang akan diganggu. Itu sebabnya ada setengah imam membaca surat An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, sampai min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ada pula yang membaca a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Yang itu masih boleh tahan lagi sebab kita memang terdedah dengan gangguan syaitan. Apalagi Nabi bersabda, apabila kamu merasa diganggu oleh syaitan, hendaklah kamu baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallahu a'lam. Tapi bismillah tak payah. Salat Jumaat, waktu khutbah pertama dan kedua, imam baca doa. Perlukah makmum angkat tangan, mengaminkan doa imam? Jika tidak perlu angkat tangan, bolehkah kita mengaminkan saja dengan tidak mengangkat tangan? Hadirin dan hadirat, untuk salat Jumaat memang ada dari Nabi. Ketika khatib berdoa, khatib hanya angkat satu telunjuk. Bukan mengangkat kedua-dua tangan berdoa, bukan satu telunjuk. Oleh sebab itu, sebaiknya jangan angkat tangan. Sebab Nabi bersabda, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Nabi tidak angkat tangan. Tapi kalau sekedar mengaminkan, silakan. Apabila seseorang berdoa, lalu kita mengaminkan. Tak ada masalah. Wallahu a'lam. Yang ketiga, terakhir, setelah azan kita disunatkan membaca doa selepas azan. Bagaimana dengan iqamah, Pak Uday? Hadirin dan hadirat, di sini terdapat dua pandangan. Bagi mereka yang mengatakan iqamah itu sama dengan azan, sebab Nabi menggunakan istilah di antara dua azan ada salat sunat. Maksud dua azan itu azan dengan qamat. In between itu ada salat sunat. Itu sebabnya kita boleh salat sunat sebelum maghrib, walaupun dia bukan termasuk rawatib yang muakkadah. Demikian juga sebelum asar. Demikian juga sebelum isyak. Ada azan, ada qamat. Nabi gunakan di antara dua azan ada salat sunat. Nah, bagi mereka yang berpendapat azan itu sama dengan qamat, qamat itu sama dengan azan, lalu mereka juga menyunatkan kita berdoa setelah qamat.
Satu puak lagi mengatakan beza azan lain, qamat lain, lalu mereka tidak berpendapat sunat membaca doa. Bila ada perbezaan macam ini, kita bagusnya bertolak ansur. Siapa yang ingin baca doa, silakan. Bagi yang tidak mau berdoa sebagaimana doa azan setelah qamat, juga hormati. Sekian dulu pandangan Ustaz. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan dan mata hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil setelah memahami siapa itu Islam liberal. Mereka rupanya salah satu kelompok dalam Islam yang tidak akan selamat. Oleh sebab itu, hindarkanlah kami, anak-anak dan cucu-cucu kami daripada terpengaruh dengan ajaran Islam liberal yang sudah mula berkembang di negara kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak hari ini jemaah-jemaah kami yang minta supaya doakan supaya mereka selamat daripada segala bentuk musibah, apakah itu dalam bentuk penyakit atau banjir yang melanda tempat tinggal mereka. Oleh sebab itu kami mohon, ya Allah, kiranya Engkau hentikanlah hujan untuk sementara. Engkau perintahkanlah bumi supaya menyusutkan air-air di tempat-tempat yang banjir khasnya. Sebab tidak ada kuasa yang dapat melakukan itu kecuali hanya Engkau. Birahmatika ya arhamar rahimin. Selanjutnya kami juga tidak lupa, tolonglah ya Allah, Engkau ganti harta milik mangsa banjir dengan gantian yang lebih baik. Sampaikanlah bantuan dari pihak pemerintah kepada mereka supaya mereka tertolong. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.